Betemu baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Cerita imba tampung ke empai lama. Sekali tu, tu meh tusun ke penudi cerita imba kitai. Kitai nadai entu mayuh randau da bai aku laban aku nemu bala kita mayuh enda sabar nganti tampung tusun cherita imba tu. Bala peninga aku enggai enda madah tu tusun cherita imba ti kepenudi iya. Minta ampun ti aku bisi laun ngemansutka cherita tu. Bah aram aku mai kitai terus mending ke iya. Ini ungkuk, iya mupuk irau iya meda imba lalu bedau mulai kediri ari atas bukit Nabau nyin. Kada imba tu ulih ngambi batu geliga nya. Nangi bendar aku ke iya nya tu. Anang-anang iya din te bisi penusah. Pia ku ini ungkuk bejaku kediri. Palik iya ga ke atas langit kin. Peda iya remang nyu majak ga ka ngelindung bulan nyu majak semak sesemak. Nyu majak ka padam ka keleman bulan. Ari pan alu balat beribut ka ujan. Pemuas tudah tuai ke jengau jejengau manjai ke rekung malik ngagai jalai emba ke niki keterubah tadi. Nadai ga iya meda ayas imba dipeda iya. Tenyau ke kasak meh ini ungkuk nya baka uduk ke labuh anak irau ke imba temengkang ba dalam telaga din. Ari nyuka kudi. Enti imba enda pansut diatu. Parai meh imba nya lagi ti hari tu ngenyit ujan panchar bulan lalu padam. Pia ku ini ungkuk majak ke kuchau kediri. Tusah ati iya betati ke imba. Udah nya tadi, ini ungkuk pan lalu gegining iya. Iya pan lalu ngambi siti daun melai digulung iya baka ke ngulung insap. Daun nya tadi pan lalu disepu iya. Daun melai nya pengudah ke disepu iya pan lalu mansut ke bunyi ti chukup nyaris amai didinga. Peda enda lama udah nya lalu datai siku burung sentuku ba siup mesai. Au. Burung nya pan lalu inggap ba dan kayu enda jauh ari endur ini ungkuk ke bediri. Nya, alai nuan terebai ngelawa tuchung Bukit Nabau kin. Abas nuan nuchuk aku imba ba dalam telaga. Bai pansut iya ari telaga nya sebedau bulan padam enda lama da agi. Laban hari tu nyuka kudi enggai ke imba nyu temengkang ba dalam din lagi. Engka imba nya udah ulih ngalah ke Raja Nabau. Alai jampat ke nuan kin. Pia ku ini ungkuk bejaku madah ngagai Sentuku. Tembu ini ungkuk bejaku munyi nya tadi. Burung Sentuku pan lalu bemunyi dua kali. Dah nya. Iya pan lalu ngebap ka sayap iya pan lalu terebai kin ke tuchung bukit ke tinggi kin tadi kumbai orang Bukit Nabau. Nyadi imba tu kitai nyau ngenang imba tu bala peninga. Iya bendar tegar agi ke kaki iya belawa ngelawa mua lubang endur ke tama tadi. Tang meh tak bedau sempat. Maya nya datai mansut kediri ari mua lubang. Dia deh ai pan alu nuntung. Alu neruju imba ke benung belawa-lawa nya dia tadi. Jampat amat ga ai nya tama ke dalam telaga kiya ku jerita. Telaga nya nyuka mali pulai baka selama. Atas iya nyuka dilamun tanah baru. Laban bulan nyu majak ka keleman. Pia mega. Raja Nabau pan udah mega parai. Iya nyuna nguan da telaga nya agi. Nya alai ke sekali tu telaga nya enti nya tetutup nya meh kepenudi iya tebuka lalu enda tetutup nya meh kepenudi iya tebuka lalu enda tebuka agi laban nadai orang nguan. Makin lama makin petang ga malam tegayam laban bulan nyu majak dilindung remang. Pun kayu beteguyat puput keribut kudi. Pala imba luba nya tengelam luba nya pansut ari ai. Iya nya udah nuju ai. Au nyemerai meh nya tadi ku jerita. Tudah tuai nya jengau jengap ada nya melepu. Peda tengelam agi iya. Taja pan imba tu agi mit, nasib iya udah nemu nyemerai amai. Aaa imba pan nyu jengap jengap laban tuju ai deras amai pelenting kiba pelenting kanan pama nya kaki meh ke atas pala meh ke baruh pama nya pala meh ayan ke atas kaki meh ke baruh kitai mega nemu bala peninga pama tuju ai ke deras amai bukai nya ulih ngadang diri. Semua lubang ke ba endur baruh telaga nya tadi tak baka nyirut ke ai ari atas tama ke dalam. Nya ngasuh imba tu bendar amai beretan ba sebelah tisi dinding au ni kulih paut iya meh diha. Imba tu nangi enggai ke iya ulih tama ke baruh kin baru ga laban iya nyudah setengah jalai. Tang meh tenda mukai-mukai ga. Tungkin ke ditanchang imba ba punggung iya nya tadi ke endur alai iya ngengkah ngelalai ke geliga nabau nya. Tang nyau tebelechut ari punggung iya laban ai nya kelalu deras. Duju ai nya meh nya tadi tungkin nya pan lalu ditaban ke ai nya. Meda baka nya imba pan lalu ngelengka ke jari ke bepaut ba dinding nya tadi bepaut ba batu nya laban nya ka nyapai sereta ngambi ulih ke tungkin ke rarat laban taban ai nya. Nya ga sigi beguna berega ba iya. Nyau pesap-pesap mata imba nadai utai dipeda. Tak ke kepai ngapa mejari tudah tuai ke nyapai tungkin. Tungkin nya dipeda iya laban ke melepu. Tang enda datai jari iya ga. Au tungkin nya tadi ada nya tengelam, ada nya melepu ga. Kekadang tadi ke sepiak kin ke sepiak kitu ga. Imba tu bekenya ga. Iya penyemerai kin nyemerai kitu ngagai tungkin nya tadi. Peda enda lama udah nya ku jerita. Bebuli pan alu nyadi. Pemuas limba tu ke nyemerai nyemerai bejamah amat iya tadi laban tungkin nya semampai peda iya. Ulih iya ku jerita tungkin nya. Ulih japai jari iya. Tang meh iya nya enda sempat beretan ba tisi dinding tauka tisi batu nya. Rarat meh iya tu tadi tengelam meh iya tu tadi enggau tungkin-tungkin nya ke dalam ai kin laban kena sintak bebuli nyadi. Ukai enda nemu nyemerai nemu tang ai kelalu deras tambah ga bebuli nya narit iya ke dalam. Maya nya, imba udah nadai utai dipeda. Iya nyudah dalam ai din. Bulan maya nya udah padam dilindung remang. Alai telaga nya tadi nadai kena panchar bulan agi. Hari pan. Lalu belabuh kudi ngasak amai malam nya. Sama ga bala peninga endur kami di Miri ditu sehari tu hari enam au 31 hari bulan lapan taun 2024 pukul dua lemai. Kami ba Miri diatu benung aku ngerakam tu pan kudi ga. Au. Bejimat bejalai sebelah jalai alun bejimat ngena motosikal ngena kerita jalai kaki bala peninga sama nyaga pengelikun diri empu. Imba iya nguji ngangkat ke jari iya. Au. Nyadi iya tu tadi laban ke nya bepeling-bepeling bai bebuli nya jari sepiak kanan. Degi ke iya. Jari sepiak kanan nya tadi ke ulih megai tungkin nya. Au iya enggai ngasuh tungkin nya lepai lenyau tauka tebelecut ari jari iya enggai ke tebuka laban dalam nya bisi utai berega. Tubuh iya dalam ai jari iya chuit ke atas. Tambah mega tungkin nya utai ke disayau ke iya laban nya diberi kumang ungkup iya. Dalam ati ba mati idup sigi nya enda tau enda diselamatka dulu pia ku iya tadi wai. Nya meh jari tudah tuai ke sepiak kanan ke megai tungkin nya tangkat ke atas. Ayan meh jari nya tadi tang tubuh iya agi tenggelam da baruh din. Kaki tu udah tuai au cepat-cepat kaki tu udah tuai ngangkat kediri dalam ai nyu merebuk bunyi idung iya mulut iya nya tadi ada nya pansut ada nya enda nyu bereni meh tudah tuai idung tudah tuai. Bebuli nya laju amai. Ima iya nadai daya agi. Sepiak jari kanan dangkat ke iya ke atas nyelamat ke tungkin sepiak jari kiba remang-remang dalam ai din. Ngiga alai bepaut ngicha ke bisi tetangkap ke utai kayu kini batu kini tang lalu nadai ga tejapai ke utai alai bepaut. Bala peninga ti kita bisi ninga munyi ujan anang ngelara laban kami di Miri diatu benung iya kudi baru nyadi amai-amai serebak enggau imba tu tadi. Endur rimba dia kudi endur kami di Miri ditu pan kudi tau. Arap ka jaku ku terang didinga meh legal. Tang meh enda mukai-mukai ku jerita. Benung diimba tu tadi ramang-ramang jari iya sepiak kiba dalam ai nyin ke kiba ke kanan jari iya maut ka ngiga utai paut nadai bulih jari sepiak kanan dayan ke atas. Dia deh. Tena mukai-mukai, ko jerita. Jari iya sepiak kanan nya pan tak lalu bisi dasai ka tangkap utai. Sepi iya jari sepiak kanan tadi rat mat digenggam orang iya pan lalu debai orang terebai. Tang ngenyit imba nya tarit orang ari atas tadi iya perlu bai orang terebai lalu pansut ari dalam lubang telaga nya tadi. Nyepi diri ditarit orang jari sepiak kanan iya. Nya baru imba nemu diri empu idup. Iya perlu nyintak seput iya panjai panjai sambil tebatuk batuk. Tang jari ke ngenggam tungkin nya sigi enda deleka ke iya. Maya nya, Imba bedau ulih meda sapa ke narit jari iya. Iya merening ke baruh kin. Sambil iya ke terebai debai orang nya sambil iya merening ke baruh kin. Peda iya. Ooh ai ko jerita wai. Nyo bedunjung tama ke dalam telaga kin tadi au nyadi bah ampuh dalam telaga din. Bebuli benung pusin sai amai bebuli dalam din. Sekali imba meda tau bah meh telaga nya enda mukai mukai. Telaga nya tadi pan lalu nutup diri empu lalu enda telenga agi baka ke tadi. Idup meh aku enti baka tu deh apai pia ku ati imba bejaku kediri. Udah nya tadi dia imba ngasai ke tubuh iya terengkah gali ba tanah. Betanah malai dia. Iya agi gali, agi seput-seput, agi tebatu-batu. Dia imba meda sepiak kiba eh sepiak kanan iya tak bisi siku burung. Besai amai burung, besai gari imba nya burung nya bediri ngimbai iya gali dia. Burung nya merening iya. Iya merening burung nya. Imba enda nemu iya. Nya meh burung sentuku ke diasuh ini ungkuk nulung ngimba tu tadi. Nasib bisi burung sentuku nya. Ti nadai burung sentuku nya, imba kira kena ulih pansut ari dalam lubang telaga nya iya. Burung nya meh ke narit jari iya ari dalam ai tadi. Baka ke nemu-nemu aja ga burung nya datai betul endur maya iya nang sigi nadai daya agi dalam lubang din tadi. Imba gali iya pan lalu ngangkat kediri lalu duduk dia imba meda telaga ke alai iya ke nyau tama ke dalam kin tadi ke ngulih ke batu geliga nabau tang ngenyit tan nadai dipeda imba. Utai nya dia tak baka selama alit bebali tanah malai nadai lubang nadai semua tanah enggau batu aja ke bisi batas nya dia. Ai ke balat amai nya tadi pan nadai dipeda. Ari ni penatai ai nya pan enda temu tang tanah ba dia dipeda imba enda basah. Setitik pen nadai basah. Alit ati emba ko jerita wai. Iya bendar iya gining-gining engka te bisi utai ba tisi nya nadai agi iya meda tau engka salah peda iya ko iya engka bisi sepiak nyin kini telaga nya tang nadai. Nama tubuh imba aja ke jempuk tadi enggau aaa bulu burung sentuku nya bisi jempuk laban kena imbur ai. Tang taja pia imba iya enda memunyi. Iya semina begaru pala aja. Imba, lalu angkat mulai kediri nurun ari Bukit Nabau nya tadi. Burung sentuku nya tadi pan pia mega iya pan lalu terebai ke atas gin lalu ayas nadai dipeda imba agi. Enda berasai deh kaki imba ke nyingkang peda iya pan. Lalu datai ga ba baruh dia tadi. Muntang amai ga jalai emba nurun enda baka jalai ke niki ke tengah keterubah tadi au alit mati emba laban jalai keterubah iya niki tadi enda baka jalai ke nurun. Tadi chukup renjan tang diatu tah semina ke nurun bukit mimit aja peda datai ba kaki bukit. Imba sigi nemu tai nya nyelai tang iya angai ngelara angai bejaku. Sereta imba datai ba kaki bukit, peda iya ini ungkup benung dugau-dugau duduk ba batang kayu nganti penatai ari tuchung bukit nyin tadi. Tang penyelai iya, ini ungkup tenda bejaku enggau iya. Ini ungkuk tu duduk melakang ke iya. Tak baka kena gaga ke iya datai. Meda imba udah datai, seduai palu mupuk ga. Jalai enda entu ulih peda tampak bendar baka keterubah laban bulan nadai dipeda agi. Ribut agi balat dasai ke imba. Imba bejalai entudi ari belakang nitih ke ini ungkuk laban ke petang. Luba nya terap ga, luba nya enda ga kekadang tesangkut ke kaki sebelah urat kayu. Ini ungkuk nya iya bisi mai sempun api ngarap ke nya aja pejalai seduai iya tadi. Lama agi tegar agi singkang kaki ini ungkuk enda baka pejalai seduai keterubah nurun ngelawa Bukit Nabau nya lemai tadi. Apu. Tegar gini tu bejalai. Meda terubah tadi telubah endar ga nyingkang. Engka meh engka laban ngerumban ari ke balat nyuka kudi kini. Ku Imba bejaku kediri. Enda lama udah nya datai seduai ba endur siti. Tang utai dia nyelai endar peda Imba. Duai ke bejalai tadi ukai nuju kelangkau kin. Tang nyu ke bukai hari. Taja petang dia tadi tang ngimba ulih meda ulih ngasai au laban bisi kena panchar sempun api ke chilek nya tadi nyuka padam. Dia imba meda mayuh pun buluh nya dia diasai ke imba. Besai-besai pun buluh. Imba degi-degi ba tisi. Iya enda berani nitih ke ini ungkuk tama ngagai pun buluh kin. Meda baka nya, ini ungkup pen lalu nikal baru ga narit jari imba ke dalam kin. Udah ke tama ke dalam madang buluh, nya baru imba meda. Manah amai gutai dalam madang buluh nyeko jerita wai. Tau rumah sebuah. Ukai buluh baka ke dipeda ari luar tadi, tenyu rerangap dima meda pemanah utai ba dalam rumah nya. Laban ke nyu tampak nyu bisi api kelita. Nya iya ulih meda utai ba dalam nya tadi. Dinding-dinding rumah nya bisi tungkun kelempu kelita magang-magang. Nyu terang da rumah nya ku jerita. Dia imba meda. Iya tang meda mayuh tulang kena ngias rumah nya digitang tisi dinding betusun ku jerita tulang tadi. Nitihka pemanjai ari pandak panjai nya panjai agi rindang diri ga imba meda utai baka nya. Ini ungkup pan iya lalu ke dapur iya lalu kiruh bebela ba dapur din. Imba lalu ngenuduk kediri bila besai dia. Tang imba tu ka alit-alit ga ati iya nama langkau tu ukai baka langkau seduai iya tadi. Tang nyelai tak lain. Nah patut gini ungkuk tu bisi dua iti langkau. Nadai ga kala iya madah ka aku bisi dua iti langkau. Eh engka meh nya ngagai mayuh tai runding. Ku imba bejaku kediri. Iya duduk mih aba bilik besai dia tadi. Engka ini ungkup nyediaka pemakai kini. Betul bendar ga aku tu benung lapar. Ku Ima nyandih iya ba dinding dia. Pia mega iya murus perut benung lapar begeriuk. Tang sekumbang ke entudi ini tuai ini ungkup nya tadi ari kaki bukit nyentuk ke datai ba langkau dia. Imba tah bedau betunga mua sereta berandau enggau ini ungku nya. Enda agi iya kiruh laban ba runding iya nadai ga orang bukai nemu pejalai iya ngelawa tuchung bukit kelimpah ari ini ungku siku aja. Sigi tai ini ungku meh nitih ke iya nya ku iya. Imba iya angkat lalu nyau iya ke dapur kin. Peda iya ini ungku nya benung. Chukup ngidupka api kayu kena mandu ai ba kawah besai. Apu nama ti panduk nuan ngena kawah nginek raya ke pemesai nya. Nyu tau alai aku gali ba dia. Pia ku Imba ngelara pemesai kawah ke dikena ini ungkup mandu ai. Dia ini ungkup nyaut. Eeh ka kena ku mandu ai nya uchu. Kena nuan mandi nuan ke udah basah tadi tentu ga nuan chelap. Pia ku saut ini tuai nya bejaku nadai merening mua imba. Imba bendar iya nguji ke merening mua ini tuai nya tang lalu enda ulih. Au pia ini amat chelap ga tubuh aku tu laban dibai lama berendam dalam telaga din tadi. Ku Imba nyaut sambil iya ngenuduk kediri lalu bedaying semak dapur kayu nya. Berasai nyamai meh tubuh iya ke angat kena daying api kayu nya tadi. Maya nya ini tuai nya. Kumbai imba ini ungkuk nya tak nelan liur iya meda imba. Nelan liur iya nyium ba rum tubuh imba. Nyu neritik liur tudah tuai. Emm. Manah amai tubuh anak babi tu. Iya ga bau rum manis isi tu. Pama meh bisi ke disalai aku legi. Pia ku ini tuai nya bejaku betelai kediri ba dalam ati sambil tuchum iya merening imba. Enda sabar amai ati ka nabak ke imba nya ngagai kawah ke besai ke iya. Nadai mih ema tu nemu diri deh. Ka ditabak ke ke dalam kawah ke besai nya tadi. Nadai nemu diri dining ini tuai ke dempa ini tuai nya. Au. Enda nemu iya ai ke dipanduk ne tuai nya ka kena ne tuai nasak iya. Nyadi bala peninga. Ingat kita pengudah ini ungkuk tu ke ngasuh burung sentuku tu terebai ke atas ke nitih ngambi imba. Ukai ne pengudah iya ngasuh burung sentuku nyekin tadi ne. Ini ungkuk tu pan iya lalu berumban-rumban iya nikal ke langkau deka ngambi pua kumbu dikena iya muput bulan ke udah padam. Kitai ga nemu pejalai ini ungkuk ukai nya negar ni ko jerita. Laban iya meda imba alu bedau ulih mulai kediri ari dalam lubang uhh keti nya telaga nya tadi. Nya utai kirau ke iya nangi ke imba nya enggai ke imba temengkang ba dalam di lubang telaga din. Kira iya nya aja meh chara iya ulih nulung imba. Iya deka muput bulan nya awakka bulan nya terang baru. Tang meh, tinggal iya pulai ngagai langkau ke enda lama limpang ngambi chapan. Dia deh, sapit iya ke benama Ini Ragum Buk Chelum datai ke iya. Laban iya udah nyium bau tubuh anak mensia bisi rembus ba menua nya. Iya lalu nyidi bau tubuh imba nya nyentuk ke datai ba kaki Bukit Nabau. Tak bedau sempat mini ungkuk burak buk datai dia baru. Imba nya udah dulu nitih ke ini ragum buk chelum laban saru. Kumbai iya ini ungkuk nya tu. Laban gamal duai sebaka, pemesai sebaka, tubuh peninggi sama, pejalai sama, munyi jaku sama nya meh nama sapit. Tak kumbai ba ini ungkuk burak buk meh nya tadi. Titih ke aja meh nya. Datai dini ungkuk ba kaki Bukit Nabau tadi nya baru iya nemu. Nemu imba tu nadai dia. Peda iya telaga pan udah mega uhh nadai ayan agi tang menyudah tanah magang-magang kena lamun tanah. Ini ungkuk iya lalu meda burung sentuku ke agi nganti penatai ba kaki bukit dia. Ka nemu-nemu ini ungkuk tu imba benung bisi penusah bukai pengudah nurun ari tuchung bukit nyin. Ini ungkuk lalu berati ke mata sentuku. Ari mata burung sentuku nya, laban ke burung sentuku nya meda kini pejalai imba. Dia dini ungkuk buk burak meda meda imba tu udah nitih ke menyadi sapit iya empu iya nya ini ragum buk chelum ngagai pun buluh besai kin. Ini ungkup nemu endur nya, nya kebuah iya berumban-rumban nitih ke imba kin sebedau diempa sapit inya tadi. Iya ga sapit inya jai deh ko jerita laban nya ke makai mensia deh. Nya uchu udah melidih ai panduk ku tu uchu. Tama kiya nuan tungkin nya kait ke ba tiang tengah bilik din dulu alai. Pia ku ini Ragum Buk Chelum. Imba malik ngagai kawah nya, amat tebenung melidih ai nya dia besar asap enda nemu agi. Apu parai meh aku tama ke lagi ni. Ukai mandi pama aku tama ke lagi. Nyadi lauk nyu mansau nyu luluh tubuh aku tu legi ni. Ukai aku tu nakal kena ai angat ini. Pia ku Imba nyaut. Sambil merening ke dalam kawah ke perening ngagai ini tadi. Pintar gi ma enda alu nurut ke utai ku ini ragum nya tadi. Eii deh uchu. Anang takut nuan uchu enda angat ai nya deh. Nadai ai nya ngasuh nuan betu. Uji uji peda nuan aku ngurur ke jari aku kiak uchu peda ditu. Pia ku ini tuai nya, iya perlu ngulur ke jari iya mua sepiak kiba ke dalam kawah kin. Ulur amat naka lengan. Ai nya benung melidih. Nya tarit iya baru. Peda amat enda betu jari iya. Neh. Kati ke enda betu. Jari iya udah dulu sepu iya ngena puchau iya. Nadai meh tudah imba nya nemu diri ulih tipu iya. Meda baka nya, arap tudah imba tu tadi ko jerita. Buka iya ga tanchang tungkin iya ari punggung kait ke ba tiang tengah rumah nya tadi. Imba lalu muka baju iya. Tanjut aja enda buka iya. Ndai uchu. Lapa tanchut enda dibuka nuan deh uchu. Bekeni mandi ngena tanjut baka nya. Kitu ku nyalai tanchut nuan nya baju nuan ngambi bisi dikena nuan begari baru lagi ambi kena basah. Pia ku ini tuai nya ngumbuk imba. Mentas ge bunyi jaku iya dedinga imba. Nurut ke tudah imba au udah tanchut dibuka iya, iya mampul langgu ugai tudah tuai nemu malu ke taja agi min. Imba lalu begadai gadai gadai ngulur ke kaki iya tama ke dalam kawah ke iya. Indai Ragum buk chelum berati ke ulah Imba enda telilap mata iya. Enda sabar nganti Imba nya ke parai lukus tama ke dalam kawah ke besai nya tadi ai benung melidih angat. Ai liur neritik enda sabar ka makai Imba nya. Tang meh tak nyau tekenyit maya meda Imba nya nadai rerauh pedis betu negu ai nya. Nyau ngasuh imba nyau betipuk manah tudah imba tu ko jerita. Nyelam pansut nyelam pansut ga imba tu purus tubuh iya au muai kamah muai lelak muai tanah ba tubuh iya tadi ba ai ke melidih nya. Apuu amat berantu anak mit tu. Pia ku ini tuai nya melut mata iya meda imba tu enda betu. Jauh ke parai baka derunding iya tadi. Iran ati iya meda. Abis utai diperati kini tuai nya ngiga nama kebuah imba nya tau enda parai berendam dalam ai angat ke melidih. Pemua-mua seke berati nya baru iya meda bisi siti kain mit belit ke imba ba pala. Kain nya. Labung nabau ke diberi ini ungkuk burak buk ditenun kumang empu kena nyaga imba. Ooh kada anak nya ngasuh iya enda betu. Nya labung ba pala nuan nya buka uchu. Bai kitu aku nyimpan ke nuan. Legi nuan tembu mandi ngena iya baru. Pia ku ini tuai nya ngumbuk imba. Enggai mak muka laban iya agi ingat ke jaku ini ungkuk enda ngasuh iya muka labung nya. Ndai, nama nuan mesan ngaku deh ini enda ngasuh aku muka labung tu ngapa ari pala. Enda ingat mumpai ini, ku Imba nyaut. Imba tu agi bedau nemu sapa ini tuai nya. Tekumbai iya ini ungkuk buk burak menya laban ke sebaka. Ninga imba madah munyi nya. Nemu ini ragum tu tadi, anak mit nya ditulung menyadi sapit iya ini ungkuk burak buk. Dia iya lalu nyaru diri nyadi ini ungkuk. Nemu meh aku uchu. Aku empu madah munyi nya. Tang diatu, aku ngasuh nuan muka nya. Nadai ngawa baik ke rumah tu ba rumah udah nadai utai ulih ngachau nuan. Ti nuan nurun mindah ke tanah aja baru nuan ngena iya baru. Pia ku iya ngumbuk Imba. Ninga munyi nya angkat Imba pansut ari kawah lalu ka muka labung ba pala iya nya tadi. Udah da labung nya buka. Lalu disuaka iya ngagai ini tuai nya. Benung nyambut labung imba kena mukai-mukai. Tanyau tebuka teberunsai meh daun ke dikena ini tuai nya malut buk iya nya tadi. Nyau teberunsai nya baru imba meda buk ini tuai tadi tak bechurak chelum ambis nadai burak. Sereta nya mega, imba iya lalu ingat ke sapit ini ungkup. Burak buak ke benama Indai Ragum Buak Chelum. Lalu berumban-rumban nimbak ngerampas labung nabau nya baru ari jari ini tuai nya. Au. Nemu di mak tu tadi nemu nya ukai ini ungkuk. Meda baka nya. Ini Ragum Buak Chelum pan lalu bebali jai mua iya tadi. Idung iya lalu nyadi panjai. Tubuh bebali nyadi tinggi. Jari enggau kaki iya nyu nyadi panjai. Ngeli lalu betaring lalu ayan ngerising. Mua iya mangah malik ngagai imba. Imba pia sambil ke ngelari kediri dalam bilik nya pia mega iya melit ke labung nabau nya ngagai pala iya baru. Tanyau ga ganjang tudah imba engkechit nyapai. Baju enggau tanchut ke benung salai ini entari tisi para, ini ragu embuk chelum pedis amat ati iya. Laban enda ulih ngakar imba. Enda tepasuk ke tanchut enggau baju tudah imba. Tang nasib ga iya, lanchat amat iya nyapai tungkin ke dikait iya ba tiang bilik tengah dia tadi. Imba lalu belanda iya ngelawa api kelita ba bilik tengah. Lalu sepu iya mega magang. Nya meh ko jerita tenyau petang tegayam utai nya dia nadai utai dipeda. Api kayu ke endur mandu ai ngena kawah nya pan semina tinggal arang aja agi bedau. Maya nya mega imba lalu berumban-rumban masuk ke tanchut enggau baju iya. Iya mega lalu nanchang tali tungkin tadi ba punggung iya baru. Ini ragu embuk chelum enda ulih meda imba maya nya. Imba tu nyubuk begadai-gadai ngiga ni mua pintu alai ka mansut kediri ari dalam rumah nya. Tang benung imba tu rerigau ngiga pintu, pala iya pen telantak ke tiang tengah rumah nya. Tenyu begetar meh tiang rumah nya. Ninga munyi nya, ini ragu embuk chelum pen lalu ngelawa. Alai bunyi tiang kelantak imba nya tadi. Nasib ga imba lanchat iya ngechit ke bukai nyepi diri enda tepeda ke imba ini ragu nya pen lalu nyepu bara api ke agi idup nya tadi. Nya mapi nya pen lalu mau baru ko jerita. Mau ga ari ke tadi nyu besai sebesai api nya dunjung api nya ba kayu dapur din. Sereta daun api nya udah nyadi disepu ini. Ragum nya tadi. Dia utai dia pan lalu bebali terang. Imba iya pan lalu tepeda ke mua pintu. Iya pan lalu ngkechit belanda ngelawa mua pintu lalu tambit ari luar. Nasib ga ba tisi pintu nya bisi kayu. Nya kena imba tu sengkar ke ba mua pintu dia. Nya meh tudah ini ragu embuk chelum nyung ngila diri dalam langkau din ka muka pintu enda ulih ka ngeju ke pintu enda ulih pintu udah di sekang imba ngena kayu ke ari luar nya tadi. Imba lalu ngemansut kediri pun buluh dia mayuh endar. Nyunat nemu agi iya ni jalai pansut ni jalai tama tadi. Amat tu bepusin dia iya ngiga jalai pansut tang enda temu iya. Au benung tudah imba tu rerigau ngiga jalai mansut kediri dia iya ninga pun buluh beteguyap aja munyi ke patah disoyak ke orang. Apu nya iya datai parai meh aku tu dempa inya legi pia ku imba bejaku kediri. Tenyu puchat kelat gamal tudah imba takut ninga munyi nya majak semak sesemak. Benung tudah imba tu kenselit sebelah buluh dia belalai tenda mukai mukai. Ini ragu embuk chelum tau udah bediri ba mua imba dia lalu narit lengan imba. Tenyu begitang metudah imba tu tadi au. Gantung iya ke atas, mulut iya perlu perangap ke besai-besai. Iya pan lalu ke nepu imba nya ke dalam nyawa iya. Tang nasib, tungkin ke udah ditanchang imba ba punggung tadi, au, benung dindai ragum tu merangap mulut iya besai-besai, dia da labung nabau ke dibelit imba ba pala. Tak lalu nemu muka kediri, tak lalu nyempal mata ini Ragum nya tadi. Nya mindai Ragum nya, nya mini Ragum nyu kasak-kasak. Laban mata iya udah dibalut labung nabau nya tadi. Bendar iya ngitas ngitas ke labung nya ka ngari kari mata iya tang enda ulih. Labung nya lekat endar ga. Dia iya penung leka kimba nya baru. Benung ke kusil-kusil muka labung ke nyempal mata nya tadi dia dima pan lalu ngelari kediri ga. Nasib ga maya nya. Ini ungkuk buk burak pan lalu datai ga bendur rimba ke benung ka ngelari kediri. Seduai pan lalu besatup ba madang buluh dia. Ini ungkuk buk burak pan lalu nangkap jari imba kena meda inya tadi. Imba tu ke nadai imba ke belanda tu enda tepeda ke iya tang ngelari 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 kediri tang ini ungkuk tu sempat meda imba. Iya perlu nangkap nyapai jari emba nyepi diri jari japai orang tekenyit iya. Benung ika ngitas ke jari nya tadi dia emba lalu malik. Sekali iya meda nya baru iya nemu ini ungkuk buk burak datai ke iya nulung nyelamat ke iya. Nama deh senang mati emba ko jerita wai mua lalu berupai tampak mulut iya palu tuchum. Apu nasib amai deh nuan datai maya tu ini enti enda pia tadi mati aku laban ini buk chelum nyin peda dia ka makai ka munuh aku. Pia ku imba sebana ba ini buk purang. Aku sigi nemu nuan taban kiau chau. Nya alai aku tu berumban rumban nitih ke nuan kitu. Anang guai. Aku netak ke nuan buluh mim aku netak ke nuan buluh dulu nganti ditu dulu nuan uchau. Pia ku ini ungkuk burak buk. Iya pen lalu netak buluh ke mit sigi lalu suak ke ngagi imba. Tau uchau tu kena nuan munuh menyadi sapit aku ke jai nya. Semina dia aja deka arap ka aku uchau. Aku ukai enda ulih munuh iya, ulih. Tang ati aku enda kempang uchau. Laban iya menyadi aku. Tang ulah iya enda ulih diampun ka aku laban iya chukup kelalu mayuh udah munuh makai mensia. Semina buluh tu aja ulih munuh iya. Besi enda telaban ke iya uchu. Tu aja meh pemali iya. Pia ku ini ungkuk burak buk nyua ke buluh ngagai imba. Bah, baka ni aku ka munuh iya ini? Tinggi amat gini ragum buk chelum nya. Ukai nyalah japai aku. Pia ku imba. Ini ragum chelum buk nya agi nyedin tadi. Agi bendar iya ngitas ngitas ke kang muka ngelari ngiyar ke labung naga nya tadi labung nabau nya tadi ke malut mata iya. Eeh nadai nya bangat tusah deh uchu. Tu buluh tu tiki nuan ari atas buluh tu nuan ngerejang pegu ini ragum nya legi laban ba dia aja ulih munuh iya. Ba tubuh ke bukai enda iya enda mati iya. Pia ku ini ungkuk. Ninga baka nya, Imba lalu ngulih ke batu ke diberi Bungsu Mayas. Batu nya pan lalu tusu iya. Nama agi deh lalu jampat jari enggau kaki Imba bepaut ba buluh dia. Tubuh iya lempung sema ku jaku benchuk enda meh buluh nya. Enggau ati berani. Imba mansang ngagai semak ini ragum nya tadi laban iya udah nemu penti pemali iya enda tau tegu ba rekung iya. Benung dini ragum ba chelum tekusil kusil muka labung nabau ke nyempal mata dia tadi. Dia imba iya pan lalu ngatur kaki iya laban iya kang kechit lalu deka ngerejang buluh nya ba rekung iya lagi pia ku iya. Dia meh maya ini ragum nya kusil ke kusil kin kia kin kitu datai deh ba siti maya. Ini Ragum buk chelum nya pan tak semak endur iya. Imba pan lalu kechit ari buluh tadi endur berindik iya pan lalu nyelinting rekung ini Ragum buk chelum nya peda lalu rejang imba enggau pengabis tulang iya. Buluh nya tadi ko jerita lalu rembus ari rekung tu rembus ke belakang kin. Nama deh rerauh mini Ragum tu ngetat ke rekung ke pedis rejang imba laban nya seput iya. Darah nyu meranchit kiba kanan. Dia ini Ragum chelum buk pan lalu rebah ke belakang. Peda enda lama udah nya penyelai iya ku jerita. Semua buluh ke ngelingi langkau nya pan lalu ngenyit. Tumbang magang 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 magang. Siti nadai magi degi degi bediri pun buluh dia. Nya mini ungkuk buk burak enggau imba nyu ambis ka kena tinggang buluh nya ke rebah. Duai iya pan lalu berumban rumban ga mansut kediri ari endur nya. Utai nya dia penyu terang dipeda. Laban rumah ini ragum dempa api. Ingat kita, api ke bepara ke mau sepu tadi pan lalu makai para iya. Angus meh para tadi pan lalu makai dapur lalu makai bilik besai. Rumah iya pan lalu angus. Pia mega api tadi pan lalu nyerarai ngagai buluh ke rebah nya tadi. Peda enda lama udah nya benung seduai ke ngelari kediri dia deh aaa labung nabau pan lalu ensayar terebai lalu nuju ima lalu kena pegai jari ima nemu mulai kediri. Ima lalu nanchang labung nya baru ba pala iya seduai iya pan rumban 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 mulai kediri ari endur nya. Nyadi seduai ke ngelari kediri nya tadi enda alu pulai ke rumah ini ungkuk kin. Tang meh seduai iya dibai ini ungkuk tu pulai alu ngelawa menua Bunsu Belalang. Enggai ngerindang diri agi laban pejalai seduai iya jauh. Tang penyelai iya dasai ke imba seduai tak jampat endar ga. Au. Pejalai enda baka ke mansang enda baka ke pejalai imba ke mansang suba. Suba maya imba ke mansang mayuh amai penguji tapi tudah tuai. Au maya ke ka natai kediri ngagai menua Batu Lubok ke iya. Mansa menua entu raya menya te mayuh meh sinu kitai ngenang imba wai. Nyuka mati meh kurung perinsa entu raya enggau bini iya. Sambil ke bejalai. Sambil nya mega imba nusi ke semua pemerinsa ke udah tapi iya ngagai ini ungkup buk burak. Sinu gini ungkup ninga baka ke dajih pejalai seduai jampat amai. Enda berasai seduai pen terengkah ga ba menua Bungsu Mayas Chapan. Datai ba dia Bungsu Mayas Chapan sigi udah nganti imba mansa menua nya dia. Iya pan lalu nurun ari puchok kayu lalu degi-degi iya nganti seduai iya ke mansa dia. Sida iya pan lalu betemu ba baruh dia tadi. Bunsu maya sechapan pan lalu nyua ke imba silui bali tauka baju bali. Munsu maya sechapan tuchum lalu bejaku enggau imba sambil megai berang iya. Uchu imba, nuan udah mujur nempuh semua penguji ti dipansa nuan serantau jalai nuan ngelawa sereta ngiga menua ini ungkup buk burak. Idup meh nuan uchu. Aku chukup gaga mai ati meda nuan kering ati nempuh semua penguji. Taja pen nuan agi biak. Nuan sigi mensia kering ati sereta pintar taja nuan agi mit. Nya kebuah nuan sigi dipilih ngelama tu. Pia ku Bungsu mayah sechapan. Ima pan gaga champur enggau sinu pan lalu merap Bungsu mayah sechapan enggau ai mata laban chukup gaga. Udah betemu baru lalu Bungsu Mayas Chapan udah nyimpan silui bali ke digiga bali ngelama tu ke lenyau. Enti nuan enda nulung aku, bedau temu aku ulih napi semua penguji ti datai nuntung aku ngelama tu. Pia mega, batu ke diberi nuan nya aki chukup beguna ba aku. Mayuh udah iya udah nulung aku. Aku kira ke meri terima kasih ngagi nuan, aki, ke pemanah nuan udah mantu aku lebuh maya aku mansa menua nuan tu. Nuan udah nyaga aku. Pia ku Imba nyaut. Sida iya sebuat nadai entu mayuh randau iya laban ka ngerumban. Udah nya, seduai ini ungkuk burak buk pan lalu mupuk ga bejalai baru. Peda tenda berasai seduai ke bejalai tadi 2 hari 2 malam ko jerita. Dia seduai pan lalu datai ga ba menua Bunsu Belalang. Imba lalu berumban-rumban iya niki niki ke rumah napat kaban iya bali. Sereta imba datai ba ruai iya pan lalu nukang ke pintu ruai. Peda iya bakih iya bali ke benung gali nukung ba bilik besai dia. Nyau melapui gali baka utai kena diguna ba bilik besai dia. Imba pan lalu labuh ai mata enda alah tat ke agi. Iya pan nyabak nyu enda belalai agi. Tang meh nyu nyabak didinga nyawa bendar ramai nyabak meda bakih iya bali udah enda enchelak agi semina seput aja ke agi bedau. Kulit mina ngelamun tulang aja nyu kurus. Imba pen lalu ngelawa bali iya pen lalu merap bali sambil dipangku imba bali enti enggau sabak-sabak. Purus iya meh mua kaban iya enda ga enchelak. Gusak iya berang bali enda ga enchelak. Kangau ke iya ga nama bali enda ga siku nyaut tang semina bedemuh aja. Engka bali tu nemu imba udah datai nya iya nyau bedemuh aja. Bali enda dapat enchelak ke mata sereta bejaku. Ini ungkuk enggau indai bali semina berati ke ulah seduai sekaban. Imba bendar amai iya merap bali enggau sabak-sabak nyu rauh-rauh tudah imba tu nyabak ko jerita sambil ngerak bali nya. Nyabak agi indai bali meda pementas sereta pemanah ati imba tudah sanggup begadai nyawa ngiga tipang kena ngidup ke bali. Enda nyangka indai bali imba tu ulih mulai kediri baru agi idup sambil mai ini ungkuk buk burak datai ke iya. Tak kumbai indai bali udah mati mih imba nya ngelama tu ku jerita meda imba lama enda mulai kediri. Nyau lebih sebulan imba tu enda mulai kediri. Ni ne kumbai iya mati. Engka tempa antu raya sebelah jalai ku ati iya. Bali tu aku bali udah datai ngemai tipang kena ngubat nuan. Chelak ke mata nuan kaban berandau tua duduk tua lama amai ga tua enda bebakih enda begulai enda betundi. Lama aku udah ninga nyawa nuan bejaku. Lelengau amai aku ke nuan bakih. Kering kati nuan bakih awak ke nuan ulih idup baka selama. Tu aku udah datai pia ku imba enggau sabak-sabak meda bali enda enchelak mata. Ai mata imba beterutu deras nyaya ari mata iya. Maya nya ini ungkup buk burak mansut ke tachu mit. Dibai iya dalam kain iya. Ai mata imba ke labuh enda berasai tadi lalu timbun iya ko jerita. Dia iya pan lalu bejaku. Uchu imba ni uji pansut ke batu geliga nabau ba tungkin nuan nya uchu. Batu nya lalu rendam dalam tachu tu. Pia ku ini ungkup bejaku. Imba tekenyit meda ai mata nyu bulih setengah tachu nya. Apu amat ai mata aku nya ini? Pia ku Imba nanya laban tekenyit meda ai ba tachu nyu setengah. Iya tenda arap ke nya ai mata iya. Amai uchu ai mata nuan menya timbun aku tadi. Nuan enda berasai nuan nyabak mansut ai mata ngemayuh nya. Pia ku ini ungkuk burak buk. Meda pia, Imba lalu mansut ke batu geliga nabau ke dingkah iya ba dalam tungkin nya tadi. Peda batu geliga nabau nya teperenching pechik baka ke bisi api manchar ari dalam. Imba pan lalu nepu ke dalam tachu nya tadi. Udah nya, ini ungkuk lalu ngunsut mua enggau tubuh bali ngena ai mata imba nya tadi sambil macha puchau meh kena ulih dinga sida iya dia. Batu geliga ke diengkah iya ba bubun haji bali. Silui bali pan lalu diengkah ba tisi bali uhh bali ke agi gali bebejur ne tadi. Lalu bedau nemu utai. Semina seput tudah tuai ke agi bisi. Peda enda lama udah nya, pengudah ini ungkup buk burak ke muru tubuh iya tadi ngena ai mata bali imba, dia tau chelak mata bali. Jari pan ulih engkebut. Pemuas nya iya ulih ngenuduk kediri. Meda iya nyau ulih ngenuduk kediri dia imba pan sekali da agi enda kakang pengalu merap tubuh bali. Bali pan lalu ngeleda pengudah nya pengudah ke diberap imba. Sereta iya nemu nya imba seduai pan lalu beberap baru ka sambil bela rauh-rauh nyabak gauk lelengau ke pangan diri laban kelalu lama nadai betemu. Bali tu silui nuan tu bali tauka baju nuan ke lenyau digiga nuan ngelama tu. Dah temu aku lalu dibai ku pulai. Pia ku Imba nyua ke bali silui iya. Bali chukup gaga ati aku jerita meda silui nya ulih temu Imba. Enda nyangka iya silui nya agi ulih tetemu. Tak kumbai bali nadai ulih temu agi meh silui nya. Balik enggau sabak-sabak nyambut silui nya tadi, ati iya chukup pengaga meda silui ke lama amai dah lenyau au enda begulai enggau tubuh iya agi. Batu geliga nabau nya ngasi endar ke nya ba ba balik ku jerita. Tak sekali ngunsut ba tubuh balik dia semua pemedis ba balik pan baka ke disepu lalu lenyau lesap gerai baka selama balik. Aa balik penyu gerai baka selama bala peninga laban udah diunsut ngena batu geliga nabau. Silui balik pen nadai menawa agi pulai baka asal. Terima kasih bakih ku imba laban nuan udah sanggup beradai ke seput enggau pengidup nuan kena mantu ngidup ka aku. Aku nemu. Mayuh amai penguji udah tapi nuan ketegal deka nyelamatka nyawa aku. Aku berutang nyawa enggau nuan bakih. Diatu tua ukai bekaban agi, tang tua udah nyadi diri menyadi. Nuan diambu aku ke menyadi aku imba laban ari ketegal pemanah nuan ti udah nulung ngidupka aku. Imba, nama-nama pen penusah nuan di menua kita din. Kangau ke nuan aja aku au. Aku sigi tetap datai nulung mantu nuan. Enda ngira nama aja pemedis tauka penusah nya, enti nuan ngangau ke aku, aku sigi tetap datai tekala nya mega. Ti utai pama enda alah aku, biar aku mai kami serumah datai nulung mantu nuan kin. Nya danji aku enggau nuan imba. Imba, terima kasih sekali da agi udah begadai ke seput nuan mantu ngidup ke seput aku. Ti nadai nuan kada ne udah mati aku tu. Pia ku Bali bejaku lalu merap Imba. Iya pan nyebak baru ga. Au Bali, pemanah, pementas enggau penyayau tua. Ngagai pangan diri tetap dikenang aku nyentuk ke nyawa aku lesi. Pia mega, sigi ditusi aku ngagai bala anak uchu ichit aku jemah ila semua utai ke nyadi tu ambi sida iya nemu. Ngambi sida iya nemu kitai tu udah kita tu udah manah enggau aku, nulung aku, ngidupka aku. Sigi dikenang tusi aku ila baka nuan enggau indai nuan enggau nuan mega ini ungkup. Pia ku Imba. Mening ini ungkuk enggau indai balik tadi. Imba, diatu aku deka ngamatka danji aku ka nganjung nuan pulai baru ngagai menua nuan empu menyadi. Taja berat asai ati aku ka beserara enggau nuan madi, tang aku kasih ke nuan udah lama amat beserara enggau bala nuan. Udah chukup maya endur aku nganjung nuan pulai baru. Aram imba nitih ka aku nuan. Pia ku bali sida empat lalu bela seretai nurun ngagai pendai kin. Datai ba pendai ini ungkuk lalu ngambi daun buan siti ti umbas iya pemesai. Besai daun buan orang menua wai ukai baka daun buan kitai ditu. Au nya uchu. Ditu nuan bediri uchu ba atas daun buan tu. Mua nuan malik kin ke mua kin pejam ke mata nuan anang malik ke belakang agi nuan uchu enggai ke nuan enda ulih datai di menua kita. Mata nuan pejam nganti nuan ngasai ke kaki nuan udah berasai negu papan tauka gelegar legi nya baru nuan tau chelak ke mata nuan. Nuan pia mega uchu. Jaga diri enggau manah, kitai tu enda ulih lama begulai. Laban kitai tu enda sebaka menua, enda sebaka pendiau uchu. Pia ku ini ungkup mesan agi ba. Ba iya ini ungkup sinu masai ati tu beserara enggau kita. Tang kati ke ku enggau deh ini ukai nuan enda nemu pengelama aku tesat ba menua kitu. Nangi aku sida indai deh majak nganti aku di rumah din. Terima kasih ini pemanah nuan laban udah nulung aku ari menua nuan din nyentuk ke nuan mai aku pulai kitu baru. Ti baka utai semak senang dilawa nya mai meh aku datai nemuai baru ngagi nuan kin ini. Tang pandak jaku tusah kira. Ku Imba bejaku sambil megai jari ini ungkuk. Ini ungkuk ke ninga utai ku Imba tadi iya semina tuchum aja. Taja pia, mata iya bisi berai mimit dipeda Imba. Nyuka nya nyabak mih ini ungkuk tadi. Ini ungkuk iya mina nagun kepala iya aja. Udah nya, Imba pan lalu merening indai bali. Indai, terima kasih laban udah manah enggau aku sekumbang aku ke diau enggau seduai bali. Terima kasih mega laban nuan udah meri aku taring remaung. Ti nadai taring nya mantu aku sekumbang ngerantau jalai suba. Peraba ka aku indai, engka enda nuan meda aku agi. Dah lama aku mati. Pia ku Imba bejaku merening indai bali. Sambil agi bediri ngimbai ini ungkuk sambil megai jari ini ungkuk. Au uchu Imba. Sama-sama. Nya sigi diberi aku ungkup nuan. Ibun jaga manah. Nyaga diri empu enggau manah nuan udah tu Imba. Ingat nuan. Asal nuan enggau semua peturun nuan ke dudi hari ila. Enda tau sekali-kali mungkal tauka ngemedis tauka munuh bansa kami. Laban kami udah nulung mantu nuan. Padah ke bala anak uchu ichit nuan ila Imba. Pia ku indai balik nyaut Imba. Imba nagun kepala iya aja. Sebedau Imba bediri batas daun buan. Sekali da agi, Imba lalu ngelawa bali. Iya perlu merap bali. Seduai pan lalu nyabak baru ga. Anang irau eno madi, bisi maya tua betemu baru da tu ila. Pia ku bali, ba iya nuan pan sama meh madi nyaga diri enggau manah. Kelebih-lebih agi silui nuan nya anang ngasuh iya lenyau baru. Laban nya aja jalai nuan ulih datai ngabas aku ke dunya mensia kin. Pia ku Ima bejaku enggau sabak-sabak. Bali iya nagun ke pala iya sambil ngendas ai mata iya. Seduai iya sama pemesai ku jerita peninggi sama. Udah tembu ke bejaku. Tembu ke begawa enggau pangan diri dia imba pan lalu. Nyingkang iya bediri ba atas daun buan. Iya lalu melakang ke sida iya tiga iya. Iya enggai merening ke belakang agi laban ati chukup sinu ngalah tat iya. Mata iya lalu pejam nitih ke ajar ini ungkuk. Ini ungkuk buk burak pan lalu macha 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 puchau kena dinga sida iya. Tembu iya macha puchau, iya perlu ngesuh ke seput iya tadi sepu iya ngagai belakang imba. Peda talun sayar daun buan nya lalu terebai mai imba tu ke atas gin. Tubuh imba disepi imba teberibut tang ina enchelak ke mata iya munyi ke dajar ini ungkuk tadi. Benung deh imba tu ke terebai dibai daun buan nya tadi. Dia deh ba pun kayu ke dibaruh din bisi maya setapan enggau anak iya benung duduk sambil meratika daun buan mai imba pulai menua pulai ke menua sida iya. Maya nya imba mansa menua maya setapan. Panjai tuchum maya setapan tu enggau anak iya meda imba selamat ulih mulai kediri. Jaga manah meh nuan uchu uchu. Gaga meh aku meda nuan udah mansa menua aku ditu lalu ka nerima utai diberi aku ke nuan. Nuan uchu imba siku ari mensia ti mujur mansang enggau pulai idup ari menua kami. Mayuh mensia bukai mansang aja tang enda ulih pulai agi tang nuan chukup berani ati uchu. Dudi hari ila nuan sigi nyadi orang ke beberita. Laban pemerani enggau pengering pengeransing ati nuan. Mupuk men nuan uchu, ila kitai betemu baru enti nuan bisi nemuai. Pia ku Mayas Chapan bejaku ari pun kayu sambil merati kima benung mansa menua iya dia. Tang penyelai iya, jaku Mayas Chapan nya tak asai ke ulih didinga ima. Tak asai ke ba pending imba iya nya bejaku tadi nyemetak didinga iya. Imba taja pan iya benung mejam ke mata iya, iya pan lalu tuchum. Imba lalu bejaku, Mupuk dulu aku aki, nyaga diri enggau manah meh seduai dia. Ila ti bisi maya kitai betemu baru aki. Pia ku imba bejaku. Nyau deh pemuas muas muas imba ke terebai dibai daun buan nya tadi peda enda lama udah nya. Imba pan ngasai ka kaki iya pan lalu terengkah ba gelegar papan. Nya baru imba lalu begadai gadai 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 enchelak ke mata iya laban ka meda deh dini endur iya terengkah. Sereta iya udah enchelak ke mata iya. Sekali imba meda, tak degi-degi ba tanju kaki lima rumah panjai sida iya empu. Nyi. Bisi dibala sekeda mensia ke pagi nya meda imba ke degi-degi nang kebut tadi. Mansang surut, mansang surut tunjuk-tunjuk sida iya ngusuk-ngusuk ga mata engka nya antu, engka nya mensia. Enda ga nya lenyau, imba ga nya dipeda sida iya. Au. Bala sida serumah ke agi tinduk pan sugau angkat ninga munyi orang nya begau ba tanju. Nyadi maya nya, Sambai pan lalu pansut mega ke ruai laban ninga orang te nukang ke pintu bilik besai iya lalu rauh-rauh ngangau ke Sambai tu ngasuh pansut madah ke imba bisi datai. Sambai ke agi duduk nunga pintu dapur ke udah telenga buju bilik din pan lalu sugau angkat ninga orang madah ke anak iya udah datai. Iya perlu belanda landa landa sambil enggau sabak sabak sabak. Berumban rumban rumban tudah tuai ngerembang bala sida ke benung bediri ba dia tadi. Sekali datai maya ba tanju kaki lima dia tadi. Tenyau asai ka luput sambai. Meda anak iya imba tesat ngelama tu, tenyu degi-degi, nyu regah-regah bediri ba dia. Imba ke kumbai sida iya mati nyu agi idup. Asai ke enda pechaya iya meda semua nya. Imba nya ayan nyata nya ngena. Iya pan lalu nyerauh nyabak sambil ngelawa lalu merap Imba. Imba pan nyabak ga merap indai iya. Peda enda lama udah nya riti enggau ini iya pan datai ga dia. Sida lalu bela merap Imba magang-magang. Nama deh nyau beterauh ne munyi sida iya nyabak dia tadi Imba pia mega. Au nyium indai iya enggau adik iya enggau aka iya riti gaga amai laban sida ulih betemu begulai baru. Dipenda ke kitai jerita tu bala peninga. Nyadi lemai nya sida lalu miring ngintu penatai imba ngambi semengat imba enda liar laban lama udah tesat. Laban ke suba imba tu udah dirapuh orang deh kumbai udah parai. Pia mega tembu ke miring, lemai nya mega sida iya serumah sama duduk nunga ba ruai sida sambai dia. Sida iya deka ninga cherita ke ditusi ba tu sekumbang ke tesat. Nyadi ko imba iya tu enda lama tesat sebulan, sebulan lebih ko iya. Tang meh sida iya serumah madah ke imba tu tesat. Nyu setengah taun nya ni enda nyelai amai utai ke nyadi. Abih meh utai tusi ke imba tu ai tusi ke tesat menua Bunsu Belalang semua mansa maya sapan antu raya macam meh nyentuk ke uhh ngagi temu ngini ungkuk temu enggau sapit ke jai nya ngagi telaga nabau meh pulai baru pa nama semua sinu. Nyu nyinuk sida iya ninga. Ni ke sinu mekeda nya tadi ku jerita wai ngenang ninga imba nusi pemerinsa diri. Nama deh pulai baka selama meh pengidup imba indai pan badu tusah ati agi. Semua utai diberi ini ungkuk disimpan dalam benda enda dibantai ke ngagai orang. Labung nabau beri kumang pan ditaruh iya. Tungkin pan sama. Batu maya sechapan pan pia mega, taring remaung pan pia mega. Semua nya dengkah ba siti dalam tajau. Kelimpah iya kelimpah ari iya nurun ke tanah sigi enda ngena labung nya tang ti ke tanah sigi tanchang ba pala iya. Nya menya tadi ku jerita wai pemanah ati pementas enggau penyayau ngagai pangan diri kaban chukup berega dalam pengidup kitai. Ati ti kering ulih ngalahka semua penguji ti datai nuntung taja pia bisi maya kitai labuh, bisi maya kitai angkat. Bala peninga, terima kasih kita udah mending nyentuk ka ambis cherita imba kitai pen tembu naka tu aja. Betemu kitai ba renggat ka datai, aku ngarap ka kita puas ati ninga cherita tu, aku mega puas ati nusi ka kita. Nya aja, terima kasih, bye bye.